Alo, dobar dan. Dobar dan. Jeste li vidjeli oglas u novini za stan? Da. Izvinite, ne čujem vas. Jesam. Aha, a hoćete mi reći, mijenjate stan za... jednostoban stan za Primorje, je li tako? Da, jesam. A gdje vam odgovara na Primorje? Pa sad ovi gdje bi našla. Može li u Budvu, recimo? Recimo, možemo, ja već imam jednu ponudu za Budvu. Može, što da ne. Aha, ali ja sam mislio gore u Budvu, malo na brdo gore, malo visočije. Aha, Mislim, gore na vrh brda gdje onaj repetitor, znate li? aha, Tamo. da. Pa kako bi se mogli pogoditi? Ne znam, Bogu mi, to treba vidjeti vi ovo, ja to i da vidim. I drugi stan se nalazi u Petrovcu, ali ispod vode. Kako ispod vode? Pa, znate gdje je more? A? Ono mislim, gdje je more, Aha. nivo morski i ispod njega. Treba da se roni do njega. Oh, To je podvodni. to malo zezaj. Ne, ozbiljno. To malo zezaj. Pa vama ne odgovara taj, tako? Umijete li vi da ronite? Ja sam to davno prošla. Pa dobro, onda ćemo na vrh brda. Pa vjerovatno. Dobro, onda pa ćemo se vidjeti. Imamo Budvu ponudu. Ima, jel? Ima, prijatno. Zdravo bilo.